касдиз хуьруьнвийри профессорни лугьузва. Хъсан кьуьлуьз чида лугьуз. Чун и хуьруьз адан тӀварцӀел атанди я. Заз адавай чизвадай Азим за тӀвар ава. Ада чаз кьуьлуьнин чӀехи метлебар винел акъудна. Лезгиди кьуьлуьнин кьуд шартӀ. Лезгинкадиз къвезвайди я бедан шах. Кьуьлуьникай чирвилерин пун. Лезгинкадив гвачир са адетни квач. Кьуьзекрин гьажетар. Гадайрин кьуьлер. И хуьр пун авай хуьр я. Инсанарни чпин кӀвалах тухуз чидайбур я. Ина виш йисар идалай вилик бубайри туькӀуьрнавай адетарни чка-чкадал ала, эцигнавай кӀвалерни ама, кӀвалахдин кӀалубни. Чпини алай аямдин цӀийивилер чи пундин адетрал туькӀуьрна, абурукай чпин регьятвал патал файда къачузва, майишатдин кӀалуб хвенва. Къенин юкъузни ина кимни чкадал ала, къвай живедикайни файда къачузва, чӀехи гъвечӀидан гафунизни къимет ава. Гьар инсандихъ вичин чка, гьар къилихдихъ вичин мас ава. И хуьруьн тӀвар Уьнуьгъ я. Незаз хъел къвезва, а аял кӀандаза фини сарнан. А аял ийизва лугьузвайвал кьазва. Касдин хесет, векъивал, ийизвай крари хъсандиз къалурзава. Вични са цӀай туькӀуьн тавунин къайгъуда авач. Адаз балкӀан азаб гуз-гуз гьалзавай аялдикайни хъел къвезва. И касдин тӀвар Сефибег я. БалкӀандиз азаб гузвай аял акурла, адан чин гьикӀ чӀур хьанатӀа чавай чӀугваз хьанач. КӀвализ атана къула цӀайирлани, адан хъел кӀусни тӀимил хьанвачир. Дуьз я, цӀук кутадиз-кутадиз, адан хъел къвердавай алатзавай. ЦӀал рикӀ алай кьуьзек я. Къецелай къвезвай ванерихъ яб акална, ам къарагъна. Къегьнен дагъда авай жив хуьруьз атана акъатнавай. Адаз фена тамашдай чкаяр авай, кьуд пад гъил элкъуьрайди хьиз дегиш хьанвай. Хкведайла, кьусунин патав акъвазнавай гадани итим акуна, ам абурав агатна. За квез гьамиша дамлерам, кьуьлердам лугьузва хьи, ам са движение. Лезгинка ягъазватӀа, вун лезгинкадиз къвезвайди я бадан шах. Не? Шах. Бадан шах къвезвайди, вун юкьвал хенжел жезвайди, ваз абур авайди я. ИкӀ шах къвезвайди вун. Будучи маленьким мальчиком ещё, надо мной смеялись, когда я, слыша музыку, танцевал. Каждый раз Атабала, когда меня видел, вот так делал рукой, и я танцевал. Значит, все смеялись, мне каждый раз говорили: «Вот он танцор». Конечно, я танцором не стал, я стал музыкантом. Инлай куь са кам, кьве кам, пуд кам, пуд кам, инал вуна са движок гузва. Инал са движок гузвайла ахкъадарзавайтӀа, и са я кӀвачер. Ахкъадарна сура физва вун вилик, кьуьлер, кьуьлер. ИкӀ са круг шалахуда къвезва вун. Шалахуда. От ударника, от барабана. Он сам, у него в душе должен этот ритм быть. У него в крови должен этот ритм быть. Если у него в крови ритма нету, как он будет танцевать лезгинку или же другой танец? Сура ам цифра. Эвелика, эвелика. Вун физва и саягъда, вун гъиле икӀ я, дуьз шах. Жаван я лугьун, икӀ, икӀ, икӀ. Это один из простейших музыкальных инструментов, которые исполняли музыку, национальную музыку, там, мугамы. Не было других инструментов. Из камышей резали, делали тютек, делали балабан, делали зурна. Там сопровождение, аккомпанемент был из того, там, из бараньей шкуры натягивали там что-то, чего-то, или же на камнях играли. Наша музыка оттуда пошла. Уже современный духовой инструмент, кларнет, си бемоль. Вы знаете, на кларнете исполняют классику, на кларнете исполняют джаз, на кларнете исполняют разные народы, но национальную музыку, исходя из того, здесь столько клапанов, это был тютек, там шесть дырочек всего. И национальную нашу музыку, наши мелизмы национальные, также на кларнете можно издавать наши мелизмы, национальную музыку. За это мы этот инструмент, мы, можно сказать, уважаем, любим, что это нам по природе родной инструмент. Аквар гьаларай, ам рази амукьна. Чун чузунар ийиз кӀвализ хъфена. Сифте ам вичикай рахана. Ам рахунивай адан уьмуьр ктаб хьиз чар-чар ахъа хьана. Адаз вучиз цӀай туькӀуьнихъай кичӀевал аватӀа, вучиз балкӀандиз азаб гузвай аялдихъай хъел атанвайтӀа, кьуьлуьникай чирвилер гьинай атанватӀа, ада вучиз вичиз чидайбур чириз алахъзаватӀа винел акъатна. Зун Хаиров Софибег, 38-нжи йис, Аникьхенд хуьре дидедилай хьанва. 40 йисуз дяведин чӀавуз зун гьуьтумдиз ганвайди, кьве яшни зуралай. Девлетдал са тахсирни чна чӀавуз. Девлетди гьар са шей гузвай чаз. Гьар са шей. Пекни гузвай, фуни гузвай, вири. Анжах тахсир налай лагьана. Инавай кьве яш аял, пуд яш аял авай чкада 18, 19 аялар, 20 яшинда аялар герек авачир. Чун лагьайтӀа, а аялар чӀуру рекье твазвай. За зун тунишан рекье. Зун ивиз аварна руква ксайди. Живедик. Ивиз. Зун гьана хьайиди. Зун жугъанай къведи. КцӀаравай Пиримова реве ана лакарди, лакарви. Гьагъа лакарви. Пиримова. Ам Исмаил жи директор тир. Заз кьуьлуь чирайда чирнава, зун рази я. Ну, заз идакай пара хийир ава. За гьи затӀни векь кьазва. Гьи са яшини. За мадни векь кьазва. Виридалай вилик экъечӀзава зун векь. Ам как раз гьа кьуьлериз физвайди авач, икӀ кьада вуна гъилер, икӀ кьада вуна гъилер. Им кьулухъ фида, ам вилик фида. Им кьуьлерин такт ма вири, такт им вири. Кьуьлерин такт им. КӀвачер са кам инал, са камни инал. Са кам инал, са камни анал. Вач са ана кьван. Гьа, гьерекатар заз къуват гузва заз. Заз къуват гузва, къуватдилай къирадвай заз вуч гузва, са шей. Я зун галатдиз, я заз инихъ-анихъ аваз, кӀан 1 сят хьуй, кӀан 2 сят хьуй. Гьи кӀвале мехъер аватӀа, са кӀвални за арадай ахъаяй туш. Вирида мерик, вирида. Вири чкайра кьуьлерни авурди я за, дамда кьуьлерзавайбуруз икӀ кьуьлермир, акӀ кьуьлер лагьайди я за. И за хьиз кьуьлер, ман лагьана за, акӀ кьуьлер. И кьуьлер. Им чуьд я хьи. Абуру рахс къачузвай чпиз гуьре. Яни гьина за инаг чӀугуна икӀа, акӀа, инавай абур къачузва, идай са файдани авай туш. Има аялри, абуру идаз къачузва, я ва яхуд сада интернетдиз гуз кӀан хьайитӀа, интернетдиз гузва, гьиниз гузва, им идакай авайди. Амма са шей. Са шей. Мотивдиз тамаш, гьава гьикӀ къвезватӀа ваз. И гьавадал кьуьлер ман. На, гьа мотив квев къвезватӀа, гьа чӀавуз гъилер вич вичиз къвезва чкадал. Гьи моментда зуьрнедин, далдамдин такт чӀур хьани, гьа гъилер вичин михьи тактиниз гуьре къвезва. Тактинал кьуьлерни кӀанзава. Аялди лугьузва хьи, гъилер кьадмаз галатзава. Чун галатзавайди я. Вердиш жезвай. Ва. Аялди гьам лагьана. Заз са чкадал а икӀдин, икӀдин кьуьлер кӀанзавай туш. Гьар са шей мотивдив. Мотивдив кьуьлерзавачтӀа, ам уюн кьуьлерзава, вуч лугьуда, завай ада, ада гьи кьуьлерзава, завай лугьудач, ам я ягъазвайди, ам я, лезгинка я, ида кьуьлерзава, са уюндизни ухшар чна. Я кьуьлерзава манда. За ам лугьун ийизва, чкадилай къарагъна лугьун ийизва, за дамдин юкьвал фена. Я вуна вуч кьуьлерзава, ягъазва гьава вуч я вуна вуч. Им за лугьузва. Ахирда ва гьа дамди кьуьлерзава, кьуьлерзава лугьузва. Им вуч авай? Гьеле къалурни ийизва ана. ГьикӀ кьуьлерна кӀанзаватӀа. Им чирзавач лагьайла, ам са келме я. Чирзавайди къан тийин маса келме я. КӀантӀин са чкадал акъвазна, заз абурун жазар абур къарагзава, вуч я. Зун любой дуьньядин гьи девлетдин ам рехъ кӀантӀани хьуй, за кьуьлерзава. Гьабурун чпин музыкадал кьуьлерзава, маса. Гьихьтин кӀантӀани хьуй. Гьи девлетдин кӀантӀани хьуй. Гьи ам кӀантӀани хьуй. Уже идан са движение чирни, всё, амма са четинвални авач. Урусри частушка язва, яни частушка кьуьлер. Четинди такт я. Тактни, тактни, ада далдамдив язавайди. Всё. Са шейни амач ана. Аку и, им бес. Всё, им хьани, заз чизва, мад за вучни кӀанзаватӀа. Мотивдивди кьуьлерзавай инсанар заз залай уьстуьн пара кӀанда. Заз ихьтин рикӀ. Чун пака абурун лугьурай хьи, чаз жи имиди, имиян, халуян, вуч ян, на, чаз ихьтин абур чирна манда. Амукьрай маса гьаятда. Аялдиз къвалав акъвазна, къвалав акъвазна, са-са кам, са-са кам. Аку и кам вун икӀ фида, бала. И кам вун икӀ фида, бала. Им вири ида чирна, гьи-гьи движение чирдалди шалахудиз лугьузвайди. Менамдин любой уюндиз и шалаху къвезва. Гьерекатра фаркъ ава. Гьерекат вообще кьуьлерик, вири кьуьлерик гьерекатрин фаркъ ава. Вири кьуьлер. Гьи ам хьайитӀани. Виридаз фаркь авайди. Абурувай чир хьана кӀанзава, ман на галаз вун гьи гьавадал кьуьлерда. Гьим гьихьтин. Ам инжи кьуьлердинди я, са инжи гьава яз гуда. Ам масакӀа къал-макъал галайди яз кӀанзаватӀа, ягъайди ман са чарлустан. Чарлустан ягъана кьуьлерда. Ма кьуьлерда жеч са гьавани авач. Гьава я кьуьлер ма. Гьавадал кьуьлер анжах. А кӀвачер алай абуру машатда. Машатда кьуьлердамаз, таракмедал кьуьлердамаз, лезгинкада кьуьлердамаз абур машатда. Амма са адет я кьунвай вирида. Вирида. Гьи затӀни хтуна кӀвачелай кьуьлерзава абур. Авазва жаванердал. Жаванерин. КӀвачелай хтуна кьуьлерзава абур. Таракмедал ахкъадарин патахъай, таракмедал ахкъадарин патахъай саатарив гьажатарзава абурувайди. Саатарив. Гьикьван кӀантӀани хьуй. Та хьи гьим галатна, гьим амукьна. Таракма ахчи. Гьа. Галатайди экъечӀда арада, мичӀида кьуьлерзава. Мадни гьа таракма гьавадал маса жуьре ава. Вуч ибур? Таракмани тежеди. Таракма жи чалай алатнава узун. Гьа лезгийрин ам хьиз. Лезгинка хьиз. Гьамани. Эгер зун диде-бубадин ам ятӀа, им заз чизва хьи, гьи кьуьлерна кӀанзава, ида юкьвал хенжел хьана кӀанзава, ида форма вичив хьана кӀанзава, вири гьар са шей хьайидалай сура, адан лишанар къалурзавайди гьана. Межлисда. Ада пара, ада икӀан кьуьлер жеда, ада икӀан кьуьлер жеда, лезгинкада, лезгинкадин чка-чка ава ма вичин. Чка-чка ава ада. Са адал кьуьлерзавач хьи, гьана гьа лезгинкадин къене чка-чка ава. Ида, ида атана 1 метр цавуз ахкъадарна ашукьзава. Лезгинкадал чка атайла метр. Яни метр, метр элкъвез-элкъвез кьуьлерзава. Лезгинкадив гвачир са адетни гвач. Лезгинка гьахьтинди. Ваз эгер кӀанзаватӀа лезгинкадал, гьа чӀавузни ваз дишегьли къуьзва заказдив. Лезгинкадал, гьа дишегьли опытдавайди я. Лезгинкадал кьуьлерзавай. Ва мици кьуьлерзавайбур. Гьуьрмет ви гьуьрмет я, ман чан, вуч лагьай. Гьада назвал гуз кьуьлерзава, вуч гуз кьуьлерзава, вунани гьакӀ кьуьлерзава ман. Дишегьлидин ахкъадарзава. Во. Лап гьикӀ ахкъадарзава, ирсекар галудна акъудзава. Ихьтин дишегьлияр. Лезгинкадал укӀ лазим движениедиз, сифтедилай башламишна движениедиз. УкӀ лазим, сурани гьезавуна ина. Ина, а? Яни дережадиз атана кӀанзава вун и кьуьлерзавай адан, а гьава гьикӀ язава. Гьа гьавадивни вун я куь галатзавайди. Са инсан галатзавай туш. За ахкъадарда, за ягъада, за шалахуда фида, вуч ятӀа, дем тамамарда, за межлисни тамамарда. Ахпа чун фена кимел, инал алайбур яшар 80-далай алатнавай итимар тир. Абур чпин арада жегьил яшар авайди хьиз рахазвай. Абурун рахунарни, зарафатарни гьа чӀаварикай тир. Са рехъ цин ваъ, я залум кас, са рехъ цин ваъ. Я бакала за вуч лугьузва. Аскервиле я юлдаш лугьузва. Я да стройда акъвазвайни. Плотник? Я. Не билейм, танцор? Я. Я, я. Шкида кӀвале, гьина хьтӀани. Гьи мотив язаватӀа, гьа мотивдив кьуьлерзавай инсан я зун. Заз мотивар вири чизва, гъилни къачуда, вирини чида заз. ГьикӀ кӀантӀани, гьи рехъ кӀантӀани хьуй. Ланш, ханчубани, клуб тахьай. Ва я, ва, ва, къатия. Абурун ихтилат гафарал фена. Гафарни элкъвена гьажатриз. И юкъуз кьуьлуьнал илигнавайди са ибур тушир. гадайрини чпиз дем кутунвай. Кьуьзуь хьайи кьуьлуьнин шартӀар чирнавай гада гила вичин таярихъ галаз акъажунра авай. ГьакӀ абуру чпин чан фифин акъудзавайни, газетарзавайни, тахьайтӀа мехъер-межлисдал абур алаз акъатунин гьазурвалар аквазвайтӀа, заз чидач, са кар и юкъуз винел акъатна. Кьуьлуьнин чаз талукь шартӀари адан тӀям гьикӀ винел акъудзаватӀа ва и карди инсандихъ гьикӀ руьгь кутазватӀа. Вилик чӀавариз кьуьл ийиз тӀвар-ванвайбурун кьуьлуьниз тамашна чирдай. Алай аямда кьуьлуьз хас тир шартӀар чараз кьатӀун тавуни, азимбур эсил лезги кьуьлуьнвай, ада гузвай тӀямдивай яргъаларзава. Къе и лезги касди лезгидин кьуьлуьнин къучар чараз-чараз къалурна. И кардикай жи вилин кӀанун кьуьлзавай аялрини чпин тӀям къачуна. Кьуьлдайла, инсандин чанда авайди винел акъатда. Ада тамашзавайдаз вичин рикӀин ракӀарар ахъайда лугьуда лезгийри. Кьуьл садни дуьньядин халкьар сад-садаз къалурзавай, чирзавай кар я. Вучиз лагьайтӀа кьуьлзавайдан гьерекатри вири лугьуз я, гаф рахуниз чка амукьзавай туш. ГьакӀ яз, гьар халкьдиз вичин кьуьлуьнин кӀалуб къун хуьн кьилин шартӀ я. Виридалайни вилик лезгидиз, кавказда кьуьлуьниз тӀвар ганвай лезгидиз.